Hakhe madam no belai belai kheno lamsogo tei khulumkha madam. Hwnkhe sal kisa swkangni simi je social media o viral wng tongmani je kaisa koktwma abo wngkha, phainai 25th December Tripura haste no khobwi juda juda jagao bo a dino, jara Christian religion rok khe borok to Borodin se palaimani din. A dino no double facility nai tongnai ST Christian rokni facility enjoyment no twi je kaisa viral wng tongmani koktwma. Madam, nwng obono twi bobo kahai uansuk aswk? Lukurokno tamo sanai, please. Hambai norokno belai khe, tamo hinmale nokni media ni bisingtwino joto no nugo ba jotono sio. Tini obo Jonojati Suraksha Moncho. Borok Jonojati Suraksha Moncho. Borok rok obo proshno khainai tabuk. Jonojati Suraksha Moncho sabo? Jonojati Suraksha Moncho sabo abo swngjaknai. Jonojati Suraksha Moncho tangwi o kok sa abo bo uansukjaknai. Oro to BJP, pura BJP no obo yasi surui no kok sai mano. Tamni hwnmale BJP ni jara MLA tongnai rok, BJP ni leaders rok swkang no obo Khristani kok rok no sai paikha. Tabuk taisa nongkhor phaijaokha omo hai khlaiwi. Obo binash kale buddhi nash hoy. Mane nwng binash se wngna thang tongkha. Nwng o binash wngnani thangnani jorao teisa nwng Khristanni ST no batil ma rinai hinwi phaimani. Abo belai khe kwpal hamyani kok kwlai tongkha oro o. Hwnkhe nwng oro o kok sanani swkang nwng sabo, abo nwng ma sininai. ST sabo, ST tamo, OBC tamo, general tamo, nwng abo sinani nangnai. Nwng phat sakhe phai oro kok sai rwphaikha, nwng niji sabo, ang sakai tamo wngnai, ulo tamo wngnai, nwng chaphuru uansukya phano khiphuru uansuknani nangnai. Nwng jebabe step naharwi oro phai kok sapaikha. Bwrwi bukhuk khoroksa bo obo phai sapai, samani bini kokrokno abo Khristan wngkhai ba tamo tei kaisa duita duyelar wngkha, nahar maya hinwi sao, mane ST ni facility. Borok bo Khristan alada babe tei kaisa facility man tongkha, bo borok bo mankha, bo borok bo nukha, bo to siliya. Jara Khristan wng tongnai rok se, borok se duita buk khaya hinwi saiman tongo hwnkhe, bo khe borok bo nukha saimaliya. Bo ki asol, bo Hindu, bo Hindu je Hindu, bo Hindu no bini kokno srai srai saimano. Bo Khristan wngkhai ba riti niti rok kwma bainai hin samani. Hwnkhe ang obo sanani muchungo, o bwrwi bukhukno. Bini bumung se, bini bumung se Bangla baikho. Bini bumung se Kokborok baiya. Hwnkhe bo khoroksa bwrwi, chwng saimano Khristani twi kok sanani thangkha hwnkhe, bwrwini bisingtwino, mane, Khristani je kahini je khwnamani, je history, je itihas, mane, puilani simi chwng rwgwi phaikha hwnkhe, bwrwi bai chwla, Jisu, Kaitor kosol khe tago hwnmani. Oro bo, oro o bwrwini kok baino, obono o pholno ta chadi hinphuru nai bwrwini kok baino o pholno chai rijakha. Hwnkhe bwrwi rokno dera rio. Hwnkhe tai kaisa chwng khwnajaokha, kaisa abo bo itihas no. Obo hwnkha hwnkhe Hinduni khetre bisi salaio. Obo hwnkha hwnkhe tamjani agini raj kahini o tongo abo, rajani kahini o tongo. Khoroksa borok obo twi phaikha po dek bai karai. O dek bai karai, karai no tokha hwnkhe no, o dek dek, o karai karai. Nwng tabuk, ano tabuk rajbuk ridi, hwnkhe rajbuk no ri phun, a karai rok, a dek rok. Hwnkhe a tokphuru bo haino phai bihikno sapaikha po. O dek, emon dek, O karai emon karai, bono tokha togwi nwng je chana muchungma san mano. Kharchi mera bahan bai chana hwnkhe bo nwng bo rinai. Togwi jodi rajbuk sankha hwnkhe rajbuk bo rinai, o dek bai karai. Hwnkhe tabuk chwng toklai sinai je sanma se mano hwnkhe. Aphuru ba o bwrwi, chini bwrwi rok sako. Hwnkhe thagu thagu nwng obo rajbuk rok sanya sini, ani wakhum toya se sangra di, hinwi hinphu. Hwnkhe ba kok sitra sajak di ta. Hwnkhe bo bwsai joli jakha hinmle, buile rajbuk chanani, kharchi mera chanani, bokhar se sako ani wakhum toya, ani wakhum toya rok se sangra di hinwi rangchakni wakhum toya se san tongo hwnkhe. Ani mendra da sanani hinwi hinphuru khe jotono mendra wng thangbai kha. Aphuru bo bwrwi no dera ri bwla na, tabuk bo bwrwi no dera rinani nai tongkha hin sajak phuru. Ang o bwrwi no swngnani muchungo, nwng to bwrwi bwle, nwng bwrwi, nwng bwswk jora twi kubui wngkha ba? Traditional o nwng kubui da wng mankha, nwng culture o nwng kubui da wng mankha, nwng nini somaj ni riti niti o nwng palon da khlai mankha, nwng ki bwrwi wngwi nai, nwng ki Tiprasa wngwi nai, nini riti niti ni kok sao, nini bumung se nwng affidavit khe maya kho. Nwng je bwrwi, nwng je bwrwi wngwi achai phai phuru, nwng bahai khe abo sujakha? Nwng je bwrwi wngwi, nwng jokhon sikla sokphuru, chwng risa sorlaio aphuru wngkha hwnkhe. Kaisa mansi khaiwi nai, goria phuru phano wngkha, amtwi khe risa sorlaio, nwng risa da sorjakha? Nwng kaijak phuru bomo hai khe kaijakha, koi pak guri kaijakha, bomo hai nini swmai tongo aphuru, koi siri ni bumung sawi nwng ma kaijakha, abo to siri siri ni bumung ma sao, tin siri wngkhe bo sat siri, sat siri ni kok. Bumung khulai ma, bumung khui ma kaijago, nwng koi siri ni bumung khui kaijakha? Nwng je bo sak deriya wng phuru, cherai achainani phuru, nwng kebeng da bujakha? Nwng se o riti niti no nwng palon khai maya khuna. Nwng riti niti ni kok sao hwnkha hwnkhe, nwng se swkang thik wngnani nang rwnai, nwng Hindu hwnkhe, nwng Hindu hwnkha hwnkhe, Hindu somaj bomo hai, Hindu buphuru ni simi achai, Hindu buphuru, buphuru ni simi srishti wng, nwng abo se sinani nang rwnai. Nwng tai kaisa dormo, dormo no twiwi jodi rajnoitik thwngkha hwnkhe, o je rajnoitik bodol kwlaiwi ma thanai hai se. Dormo bai twiwi nai rajnoitik ta thwngthwng. Nwng jodi Hindu no hamjak hwnkhe Hindu ni somaj o tongdi. Nwng jodi Khristan hwnkha hwnkhe Khristan hwnkhe Khristan ni somaj o tongdi. Je janjani hamjakmani, hamjakma khlai mano. Nwng tabuk ST ni twi saka, thik ase, ang obo bo mani gosina haka. ST ni twi nai Tipra Motha ni torok phaite chwngbo ma saka. ST jara wanjwi bai kaijaknai, chini Tipra jwkrok wanjwi bai kaijak thangkha, wanjwi bai kaijak thangkha hwnkhe, aro o ST hinwi nai facility manwi nai, obo hai khe tongo, obono ST quota bad ma khlainai hinwi samani. Abo wngkha chini bwrwirok kaijagwi thango thikno, oro o nini auto chaloknairok bai, nini mobile recharge khlainairok bai, computer phwrwngnairok bai, nini bus conductor rok bai, omo hai khe rogo kaijak thangmano nugo chini bwrwi chakri khainairokno porjonto. Hwnkhe borok tamung last of the khe chwng obo khwnao, kaijagwi thangkha hwnkhe satokjagwi o thangwi aro. Kaijagwi thangkha hwnkhe aro o loan rok nahari pho. Jebabe housing loan nahari o, loan er por loan nahari o, nai khoksa phano beton maya khlai nai nahari nai ulo yakarwi rohoro. Amtwi rok khwnao. Torture khaijago, bujago, omo hai khe, omo hai khe rogo chwng nugo, teibo nugo, ST ni, abo kintu bak tai kaisa abo hwnkhe chakri khainani group wngjaokha. Tai kaisa chakri khainani group hwnkha hwnkhe chini Tiprajwkno omo hai kheno ST hinwi kaijagwi ST ni facility nahanani, loan nahanani, boro boro nini petrol pump rok khuluknani, boro boro bebosa khlainani, omo twi khlaiwi nai, chini bwrwi rokno omo hai khe kaijagwi ulo torture khaiwi nai yakai rohorma rok, omo hai rok nugo. Chini bwrwi bukhuk song rok bo media phai sapaio, omo hai rok nukmani bagwi nai, chwng omono bahai khe komorwi man hwnwi no, jodi ST facility jodi bad khai rikha hwnkhe 10 o ST se bad khai hwnkha hwnkhe ba borok bo kaijaknani chaitok glak, chaitok glak, jehetu ST bad wngwi thangkha, ST ni facility nahana bagwi se borok to kaijak bwle nono hamjagwi ya. Abo ST ni facility nahana bagwi se baksa baksa to love wnglaiwi, gobir love wnglaiwi hamjak to kaijago khoroksa khoroksa to. Obo je hamjagwi kaijaknai to tongo no. Ar jara ST ni facility no hamjak kaijaknai, hamjak kaijaknai hwnkhe chini belai khe chini bwrwi rokni bipod. A jaga uansugwi se ST no jara wanjwi kaijaknai no bag ma rwnai hinwi samani chwng. Tabuk bo samani hwnkhe chini borok, Christian sabo khai, Christian sabo bangkha Tripura o, obo to nwng uansukna nangnai bwle. Hwnkhe oro DLR facility naharwi book khai tongo hwnmani, DLR to naharwi nwng kok di. Nwng oro ST facility bad ma rwnai hinwi sama, ST sabo, ST sabo, sabono ST hinjaka, nwng abo bo ma uansuknai. Oro o ST no bad rinai hinmani Christian, Christian no ST ni bad ma rinai hinwi. Oro tang OBC ni phailiya, oro tang general ni phailiya. Ha? Christian to oro wanjwi bo ta Christian bwle. Je wanjwi Christian khe bo OBC phano mano. Je wanjwi Christian khe bo general phano mano. Hwnkhe tangwi phailiya bo nwng, tangwi phailiya bo oro khai. General ni bo sadi, OBC ni bo sadi, tangwi ST ni simi nwng bad rinai saba, OBC ni bo bad rinai hin sadi, nwng general ni bo bad rinai hin sadi, tangwi Christian simi bad rinai hin sajaka, nwng oro o, nono sabo obo order ri, nono sabo sadi hini sa, saimano. Oro chini bororok, chini bororok tabuk thangwi tamo hino o kormo dress kanlaiwi nai baksa training riwi, RSS. RSS training riwi. Khoroksa borokno ang bo Christian no, bo BJP wngwi thangkha. Chwng dol kaisa ba. Hwnkhe bo BJP wngwi thangkha hwnkhe, tamo hwnkha hwnkhe, aro hwnkha hwnkhe RSS training rina nangnai, hai khe se leader hinwi gonijaknai, hai khe se nwng ticket bo manai phung. Hwnkhe bo RSS training ma rikha, huijak huijagwi. Ha, RSS training rinani, bahai khe nwng Christian twtwi RSS training rinani thangkha hinwi swngjakmani, abo ticket mana bagwi ma thango, chwngle rajniti khainai ba hinwi sao. Hai aswk khlaimani ticket se maya hwnkhe to ma thanai bile hinwi sao. Aro thangwi emon je class khaijak hino, abo kharchi ma phai phung baksa baksa khe. Abo nini ST ni somonde kok sajak hwnkha hwnkhe to soijo wngya bororok to kharma phainai bile. Nini Tiprasani bagwi hamyani bagwi kok sakai to nwng kharma phainai. Hwnkhe aro hwnkha hwnkhe bo tamo khaikha dhoirjok romwino bo aro training o tongkha bo, paino phaikha bo. Hwnkhe bo aro tamo ekta montro saphuru khe bo a montro no hina se rwngya hinjao. Hina se rwngya, ang maya, ang siya, ang thangya, ang khnaya hinwi se ma tongkho, bo borok baksano kok sawi. Mane bini o kokno le to borok bujiliya bile, a khnai tongnai rok to. Mane jebabe hau hau khe salaio, aro tang swmai salaio, kintu bo hwnkha ang thangya, ang nukya, ang manya, ang siya, kintu bo kichik mwnwi kothok bo bwla. Hwnkhe hati ati khe sao ta. Hwnkhe chwngno bo mwnwi rio, hwnkhe bo muchungwi thangya hinwi sao. Rajnoitik no hamjak bagwi se ma thango. Aswk bosor khai phaimani, tola mang swklikjago. Aswk samung khai phaimani, tola mang swklikjago. Hwnkhe ba ma thangkha bwle, ar thangda mano hinwi nai aborok. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ang sanani muchungo, norok jesa phano RSS training riwi phaidi, kintu nijino sininani nangnai. Nwng nijino sininani nangnai. Nwng saidi ST quota batil ni bagwi saidi hinwi sakha, hwnkhe nwng OBC ni kok saimaliya ba, o general ni kok saimaliya, saimaliya ba hinwi sanani muchungma se. Oro o tei kaisa nwng chinta khainani nangnai. Oro o, mane oro o je dhormo no twiwi, dhormo no twiwi oro hapaikha. Tripura rajyo dhormo no twi hapaikha, belai khe khotra hai se, belai khe uanama sisa, belai khe kirima sisa. Tangwi Bangladesh o chwng nukha, Hindu Bangali, Hindu Muslim hinwi nai sampradayik danga wngkha aro. Aro danga sristi wngkha. A danga nangwi phainai rokno chini Tripura rajyo o, chini Tripura rajyo phai hapai baikha. Hindu, Songkhalogu Muslim, Muslim rok ma hapai baikha, tamni Hindu Bangali rok ma hapkha, aro Hindu Muslim bai pailaiya wngwi. Hwnkhe bong aro bo atini pho, Hindu Bangali rok, Hindu Muslim rok, Hindu Muslim rok, Hindu Bangali ni aro thangwi musuk bubuk swngwi riphu, musuk bubuk no kua khichonwi riphu, musuk bubuk, musuk bokhorok rokno khachiwi riphu. Amo hai khe tektok, aro bo omo hai khe tektok nanglaiwi danga sristi wnglaiwi se Tripura rajyo o phai asrai naphai mani. Obo kaisa itihas tongo. Tabuk hwnkha hwnkhe nwng Tripura o sabo, sabo obo dhormo no twi teisa nongkhor phaijago kha. Oro o nwng bai ang, chwng bai chwngno oro o divide khainani bagwi nai. Hindu Tiprasa, Hindu Christian aro twlangnani nai tongkha. Jemon Bangladesh o Hindu Bangali, Hindu Muslim. O Tripura rajyo khai Hindu Tiprasa, Hindu Tiprasa Christian aro twlangnani nai tongkha. Hwnkhe tamnai chwng bai chwng nanglaijaknai, jemon chwng Manipur, chwng Manipur o je nukmani, aro nukmani borok bo omo hai, tabuk khe chini oro phai sokpai tongphaijakha. Hwnkhe aborokno chwng chinta khainani nangnai. Hwnkhe phiya ba mungsa khlai manglak, oro o Christian no dhormo no twi nai. 25 December o nongni je rally, gathering khlainani himani, abo norok tang 25 December ma rikha, tang alada dino rwi maliya, kirimani bagwino ble na, kirimani bagwino alada din rwi maliya ble, nok ki mone khayo, sudu oro Hindu, Hindu hwnkha hwnkhe Hindu nong kokno khwnawi nong kokno mani gosina hana hinda mone khai, Hindu kunu dino jara buddhijibi sikhito somaj, jara Hindu kunu dino nong o kokno accept khlaiya hai se tangwi saina man. Je somoyo phaiwi haphaikha o Tripura rajyo o, Tripura rajyo o je somoy Christian wngwi haphaikha, o Christian hoito no develop wngo, o Christian hoito sikha unnoto wngo, obo rajani amolni hoito no hapjak, nwng sinani nangnai. Rajani amolni hoito no oro Mariam Nagar hinwi nai, oro Saint Paul rok hinwi nai school khuluk rijak kha ble. Hwnkhe oro Buddha mondir hinwi bo rijak kha ble. Nwng oro Buddha mondir, Khristani pore Buddha dhormo o thangwi barsa ya tam guarantee tongba? Aphuru khe Buddha dhormo o bo habwi nai hai se. Oro sudu Hindu, Hindu hinphano Hindu no onek dipha, koita Hindu tong. Oro koita di Hindu tong. Hindu onek onek tukra tukra Hindu tongo. Jemon rajnoitik tukra tukra tongma haino Hindu bo tukra tukra tongo. Hwnkhe ang sana naima khai oro se Raj amolni hoiteno oro o Christian wngwi hapaijak. Je Christian haphaikha, school khulukha, English medium, English khulukha, porasuna aro no khlaikha. Borok to Christian rok to saya ble, nwng Hindu khlaio, o Christian school o ma pori glak saya ble, Hindu ni bwsarok no poriwi nai kuchuk kotor wngbaikha hai se, officer wngbaikha, doctor wngbaikha, engineer wngbaikha. O Christian ni school o porino bongni je school khulukmani, teibo oro, mane oro teibo change wngmani, poriborton wngmani chwng nukha hai se Christian ni je school o khulukmani twi nai. Ar jara Hindu ni bwsarok bo English medium khuluk tong le, Christian ni twi no, Christian ni je society twi no, omo hai khe English medium Don Bosco rok khuluk tong le. Hwnkhe ang ani para ni kok no sasino, Khowai Baijalogo bo omo hai khe khulukjak. Ebong chini yango Yathekbara, Athaibari gana o bo je jaga Dosrot ni achaimani jaga. A jaga o bo, abo khe Kulibari. Kulibari hwnkhe to jotono sino, Hindu, ang Hindustani hin saliya. Chwng chini bukhuk bai, mokol bai khe salaikha hwnkhe abo belai khe easy khe sai manma bagwi ang kuli hwnmani abo kunu, mane ang khachaya wngwi samani bai. Mane Kulibari o kaisa English medium school khulugwi rikha Christian rokno. Hwnkhe oro o girja bo khulugwi rikha. Borok Christian wngwi thangbaikha o kuli rok. No Christian wngwi thangbaikha hwnkhe onek poriborton hai se, je kuli rok kam khainani swkang chuak nungo, chuak khurisa nungya sa kam se tangya. Borokno kamla rok nahaka hwnkha hwnkhe chuak se swkang ma bedogo kam khainani bagwi. Ar je kuli rok kam tangnani thangkha hwnkha hwnkhe borok it bata rogo phano kam tangna thangkha, bwsa bamwi thangle chuak nungwi se muthuwi kam khaio bwsarokno se. A kuli rok se tabuk chuak khopsa phano nungliya. Christian wngwi nai suri laio, panda khla laio, mane poriborton wngwi thangkha hai se. Age aswk kichik michik khe tongmani, mane mwnam swnam khe tongmani, borok ni a culture khe kwrwi kha. Ekdom poriborton wngwi thangkha borok, poriborton wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk se bong porasuna, porasuna bo borok tabuk khlai tongo, bong bo porasuna gwnang tongo. Tabuk bong bisingo chakri khainai tongo, madhyamik pass, BA pass, MA pass tongmai ble. Borok se omo hai khe change wngwi thangkha. Khristano hamjak, baksa Khristano hamjakmani ba, aboni bagwino hamjago ta. Ar jara Hindu kuli rok wngkha hwnkhe Bongni para thang rakliya, lachijago. Bong aro thangwi as achugwi rakya. Bong thani, bong swkango bwswk bwcha rakya. Baksa, baksa bongni bisingo borok amtwi khe Hindu bai Christian ni difference omo hai khe nukjak tongo hwnkhe. Tang hamjakya tongna ba Christian. Ar jara Hindu wng tongnai rok bo jebabe Christian missionary rok phainai school khulugwi omo hai khe sikha di dia agugwi thangjak, bini bwsa bwtwi aro porijak, hwnkhe borok ki bongni o rally no borok ki hojom khainai diba? Borok bo kha nangnai, kha nang phainai hai se. Aboni bagwi o bukhuk sanai no ang belai kheno uanao. Nwng bahai khe obo khai, obo hai khe dagijak sengla, sajak sengla, omo hai khe phaikha. Ang chwng saimano, omo hai kheno sarijago, omo hai kheno dagirijago. Chwng bwswk khe thwngjak swngnai, chwng bwswk khai chwng obo nijeno niji siniya khai tonglai sinai. Nwng sanani hinkha hinkhe nwng saimankha mo oro. Oro jodi nwng suroksa, obo tamhinani obo jonojati suroksani bagwi no nwng uansugwi tongkha hinkha hinkhe. Nwng oro jara Bangladesh ni phainai rok, oro identity naharwi je nahar tongmani, je voter odhikar malik wngwi tongmani, oro phaikhe no nini Aadhaar card rok khai tongmani, nwng amono se batil khlai di hinwi nai nwng kok sanani nangle, jodi nwng jonojati suroksa monchoni bagwi nwng suroksani bagwi kok sanani hinkha hinkhe nwng saida man, Bangladesh o bo bini voter odhikar malik, Tripura o bo voter odhikar malik. Bangladesh o bo bini bank balance tongo, Tripura o bini bank balance tongo. Amtwi rokno se naitugwi tikhlai di. Hai khe se nwng jonojatini suroksa hin sajaknai bile. Hai khe se nwng nini bagwi nwng kok sanani bile. Obo to nini to obo dhormo twi rajnoitik ta thwngdi. Obo dhormo bai rajnoitik thwngnani thangma se. Dhormo bai twi rajnoitik thwngkhe kwrai thanai hai se. Oro je BJP no khe Christian rok vote riya diba? Christian bo vote rikha bole BJP no. Hingke oro nwng dhormo twi rajnoitik thwngkha hwnkhe nwng kwrai thana. 5 bosor ontor ontor nirbachon wngo. 5 bosor phai tongo. A 5 bosoro nwng bahai khe tikinai, nwng abo ma uansuknai hai se. Nwng mwmangno government no tongnai, nwng mwmangno central government no tongnai, nwng mwmangno oro rajyo o tongnai, abo ta uansukdi. Government change wngwi mano. Tai kaisa hwnkha hwnkhe, nwng oro babina Tripura o twinai dhormo bai twi rajnoitik thwngnani. Dhormo bo Christian obo Tripura rajyo simiya. Bharat jodi rajyo, Bharat ni bisingo nwng o rajyo bai nwng thwngna naio hwnkha hwnkhe, biswo, sara biswo, nwng kaisa desh, Bharat kaisa desh, onnanno desh tongo, onnanno desh no twi kaisa biswo wngo. O biswoni borok rok, biswoni jara Christian rok, nono nasigwi hojom khai tongnai hai de, oro Christian torture khaijak tongwi nai, oro Christian obohela khaijak tongwi nai, o kunu dino phano Christian rok obo nilar khai tongglak. Ar Tripura ni Christian to nilar khai ton tongglak hai se. Nwng jodi yak rikha hwnkha hwnkhe nini o yak no nornani bobo chesta khainai. Ar tabuk je 25e December o je rally hini samani, 25e December o je rally hini samani, obo borok 25e December khaiya hwnkha hwnkhe, jodi onno dino hwnkha hwnkhe to mungsa wngkhamu. Bong uansukmani tongo ta, mungsa wngkhamu. Hwnkhe 25e December o twlangmani mane no, a dino to borok busy wngwi tongnai Christian rok. Christian rok busy wngwi tongkha hwnkhe, aro bongni a phaidan harinai Hindu jara tongnai rokno twi phaibainai, obo hai khe uansukna. Ar jara phainai rokno ang obono sanani muchungo. Obo wngkha khub uansukjaknai kok, oro dhormo simi ya oro, oro habwi thangkha hai se. Chwng wngkha oro thwngjakmang, thwngjakmang, thwngjakmang. Chwng da ST manani chwng da oro kwlaiba. Chwng ST manani kwlaiya. Oro chwng se oro mukhyamantri chawi nai, chwng se oro rajyono sason khainani tongmani. Abono se ma uansuknai. Phatarni Bangladeshni borok phai oro mukhyamantri wngwi nai, o rajyono chalogwi, sason khaiwi, suson khaijagwi tongo. Phiyaba nwng oro jodi logi riwi nai, oro phaikha hwnkhe khaimaya mungsa kwrwi mano. Aboni bagwi norok khub sotorko khaiwi norok uansuknani nangnai, sotorko tongnani nangnai. Oro Hindu, Khristanni kunu proshno kwrwi hai se, obo name matro oro andolon tikhai tongo. Jodi o Jonojati Suraksha Moncho, bo jodi Jonojati Suraksha Moncho hwnkha hwnkhe, o ni NRC ni kokrokno uansukna nangmani. NRC ni kokno uansukna nangmani. NRC ni tamhinani, CAA wng thangmarok, aborokno uansukna nangmani. Tangwi obo wngkha. Tangwi oro o NRC hinwi twi phaiwi ba sudu Muslim no romkha. Aborokno uansukna nangmani. Nwng bo oro tak dhormo no wngwi tangwi Christian no simi romkha. Oro tangwi ST no simi romkha. Aborokno kaham khe uansuknani chwng dorkar kwlaio. Norok jara chini uansuk kwrwngrok kaham khe uansuk di. Oro norok join tari phai di hinwi ang khai pura puri koboknani muchungo hai se. O dhormo no twi rajniti ta thwngthung. Dhormo ni bumungwi nai chini Tiprasa no tas ta thwngthung hai se. Je jaga bubagra thansa ni mario twi nai, thansa ni jaga sokpai tongmani. Je oro chwng alada raijo sara chwng chini jat dophano mwthang manglak, chini identity no rokha khai manglak hinwi nai chwng alada raijo san tongmani jaga. Obo kebengna bagwi se omo phai tongo. Chwng obo kaham khe sio, o bongni rajnoitik ni je sutro rokno, bongni je o dhormo no twi khela thwngmani rokno chwng bongni obo wngkha rajnoitik ni kaisa sutro hai se. O sutro no borok use khainani nai tongmano chwng se saimanani nangnai, chwng se bujinani nangnai. Norok omo hai khe logi tari di hinwi sa koboknani muchungo. Madam, a salni swkangni press meet o nukjakha, Jonojati Suraksha Monchoni bwkhaktwi dhormo swlaima bai kaisa jatini, kaisa dophani dhormo, riti, niti, cultural, ritual bebakno yakarwi ma rwbaikha. Nwng khoroksa Tiprajwk wngwi dhormo swlaimani yagulo nini kanmung chumung rok, nini ritual rok, nini samung humung rok, nini dhormo kormoni samung rokno nwng ma da ma swlaikha? Belai khe mwnwi kothok hai se. O borok se bo tam kanwi je adino press meet khlaikha. Abo kaisa bono naithai khlai. Bini rignai risa rokno nasik di ta. Bo risa twijak da wngkha na adino. Hwnkhe tabuk Christian no bo dhormo riti niti hin sao. Christian rok bo rignai kanwi nai girja thanglaio. Aro kun dino sari kanmani nukya. Risa twilaio girja thanglaio. Aro kun dino sari kanmani nukya. Aro rwchap laio, Ishwrno lob laio, suri laio. Aro to bono hamya khaidi, bono chaya khaidi, abo bo saya. Hindu no chaya khaidi, abo bo saya. Jani jani dhormo ja, nini oro sanani thangkhai jara Christian, jara Christian rok, bo khe nogo gudok chaya diba, bo khe chakri chaya diba, bo chatang, berma, bebak chao hai se chamung no kun dino change khaya. Ar jara Christian wng tongnai bo khe huk rok khaya diba, huk khayo, Christian khainai bo huk khayo, mai boro, kheto thango. Abo culture hai se, abo chini agini riti niti. Hwnkhe tabuk rwchapmung hindi, nini Tripura Bharat hindi, nini Goria Nritya hindi, nini tamhinani agini lebang bumarok hindi. Abo ba Khristanni bwsa hwnkha hwnkhe nini onusthan rogo a culture no twlangwi mwsaya diba? Mwsabo, abo wngkha chini culture, chini mukumu, aborok to tongnaino. Hwnkhe bo borok nukjak tongkha. A borokno se swngnani muchungo, bo bini nogo rondok da tong abo se. Bini nogo rondok da tong sido. Nini rondok tongkha hwnkhe, nini nok simani mung tamo? Nok simani bumung tongo. Nwng si si, nini nok simani bumung? Nini rondogo mailuma khuluma tongo. Nini rondogo o pathor je mailuma aborok to tong. Nini o pathorni mailuma khulumani bumung tamo? Nini nok simani bumung tamo? Nwng abo se sigraya. Ha? Chwng chini agini riti niti culture to abo to tongo no ble. Tang kwrwi nai. Chini a culture tongo. Nini chini wajak, swijak, jottono dangdo, sumui, chokha. Abo bebakno abo chwng chini o mukumurokno khatiui, tisaui tubu. Abo Khristanno bo khlaio, tisao. Hwnkhe je Hindu bwrwi, nwng se Hindu ni tongmung se siya khuna. Nwng je riti niti culture hinwi samani, kanmung chumung hwnmani, nini bumung se Bangla. Ar Khristanni pokho thangwi naidi bumungno naina thangkhai. Ri kari rok hinwi pharjak. Bumung rok, pamtwi, siyari, boyar, aichuk, amtwi khe pharjak, nini bwsani le tamo pharjak, abo se nwng uansuk naigadi. Bini bwsani bwswk bwtwi khe pharjak abo le ang siliya. To phan bo uansuk tong. Bini bwsani bumung tamo? Nini bumung tamo? Abo uansukgra di. Hingke bahai khe nwng riti niti culture ni kok no nwng sai tongkha ba sokomor rok hinwi na Christian rok se bumung rok tisa twi phaibai khe bole nijini bumung no wanjwi kok bai pharlai liya hinwi nai omo hai khe tisa twi phai bole borok se bong bising twi se nuk bole. Bong bisingtwi no sikha bo develop phaima nuk bole, sikha sara kunu dino unnoto wngwi maya. Obo Christian bisingtwi se sikha no unnoto nugo ang le. Nwng bo, obo, nwng je rajnoitik bai thwngjak tongmani, abono nwng uansugwi nai Christian no support khaidi, ang obo se sana muchungo nwng le. Madam, press meet obo bo saka, Badhani constitution, kerong bwsa rwksawi dhormo no rokharthi se o choba hinwi sao. Hinkhe khe dhormo no rokharthi se o choba hinkhe khe bahai khe ST seat reservation ni cancellation ni sak tongma kwlaikha. Madam, Indian constitution ni sima twi nwngni mokol baithang nukdulu kha omo hairok. Dhormo rokhar. Dhormo to Bharat ni, Bharat borsho o jotto dhormo no soman hai se. Nwng je muchung twi khai mano. Nwng khlai mano Hindu, Buddhist, Christian, Jain, bebak no joto no jani jani dhormo tongo. Oro dhormo ni twi beda bed kunu kwrwi. Hingke nwng bahai khe oro bo dhormo ni rokha khe hinwi nai nwng oro Christian no nwng romwi mankha ba? Nwng bahai khe oro bo ST bad ni kok sai mankha ba? Hingke bo constitution o nukha, abo le saliya, saimanliya. Bo bwswk khe constitution o bo philwi naikha. Bo bwswk dara no bo porikha. Bwswk dara jora twi tabuk sogwi kha. Bo abo sisi saimanliya. Hingke bo ba o BA, Ambedkar hai se wngjak tong sibile bo ang ba. Hingke bo amo hai khe je constitution ni kok saka, mane abo bo hai siplai kwswk kwrwi khna, mane, sara biswo o bo je constitution ni kok samani dhormo twi omo hai khe ta thwngdi hinwi ang sa tei sa bono. Last question, ma'am. Tei kwrwi khe omono 25 tarik December a salo lahar himboto bo wngnai, aswk bo thwngkholo bo kotor gathering bo wngnai. Aboni bagwi block and subdivision level preparing choli tongo borokni bisingo. Omsuk bo khwnai mankha. Tumungno wngwi tongo hwnkha khe Tiprasa ni ostitto rokha theo bwswk jotwi kotor mane tamo sanai pherang wngwi mano ba bipot kotor phlai phai mano, abono kasunani bagwi nwng lukurok thani bo Tiprasa lukurok thani paithak kok kwcharmung tamo tongnai? Ang obono sanani muchungo, a dino dokongni kok, borokno bangkha. Borok to tabuk, obo to rajnoitik si. Obo dhormo o hat rimani obo rajnoitik si. Bubagrano khiklaina bagwi rajnoitik thwngwi tongo. Do, oro o borok mane, rang bai, borok to rang gwnang le, rang bai paikha, rang bai onek paima nugo, paio hai si borok. Rang bai paikha, onek borok tubukha rang bai. Nwng je thana hinkha hinkhai 5000, 10,000, 20,000 khe manai hinwi tubunai. Kintu kha bai phaiglak. Omo hai khe tubunai. Omo hai khe tubuwi bongni astabol thangwi nai rally supung rikha hinkhai. Ditiyo bar phaijaknai, Khristani bo dhorna phainai. Khristani phuru bwswk phainai hinwi nai borok bai jodi compare khaikha hinkhai, Khristan ang le, ang bo sogwinai hai se, ang no swkang sogwinai. Kintu ang obo twi rokno ang sojjo khaimaya hai se. Phainai aphuru jara Khristan bo phainai, a bongni dino, bongni a dino je rally o phainai, rang bai phainai rok ta. A dino borok bo phainai hai se. Ar jara Hindu wng tongnai, borok bo phainai hai se. Mane Hindu phano to, je Khristan ni tongmung chamung kaham nugwi baksa hamjak bwlwi Khristan rokno, Khristan wngna muchung phano buma bupha tongwi wngmaya rok bo tongo. A borok rok bo phainai hai se. Tangwi wngmaya hwnmale Hindu wng tongma ba ani ma baba no kaskorom pai hogna. Erpore ang Khristan habwi sinai. Khristan no hapkha hwnkhe sejama kwrwi, chuakma pungtano abo bo kwrwi, abtwi rokno baksa hamjaknai tongo. Hingke amtwi borok rok bo phai sok phai bini adino. Kintu borok obo jodi challenge o thangkha hwnkhe harinai hai se. Harinai, obo bo harinai je ta Tripura rajyo o BJP government tongmani abo bo ulta wngwi thanai hai se. Aboni bagwi ang sanani muchungo, jara phainai hini uansuk tongnairok, obono uansuk di, obo wngkha rajnoitik, obo wngkha chini ha bubagrani thansano challenge khaima se, mane hate mare na mare, mane yak bai buya mai bai businai hinwi nai dhormo o oro yak rima se. Aboni bagwi chwng se bujinani nangnai, chwng kunu dino oro bo chwng mai bai bujak liya, yak bai bo bujak kha, mai bai bo bujak kha, tai bwswk bujak sinai, hanta bai bo bujak kha. Tabuk tai ta bujak sidi, unsruka chwng onek, tak unsrani jora liya, jeswk phano oro dhormo bai phano chwng oro khiklainani phaitong, chwng kunu dino ta unsru di, agok di hai se. Chini o thansano agok di, thansano agok kha hwnkhe bubagrani bisingtwi ekta kisu bubagra twi phainai, obo chini biswas tongo, chini puito tongo, bubagrano logi ridi hinwi kobongnani muchungo. Hambai.